Azul fell-awen a leḥbab i d-yesmeḥsisen si mkul amkan, anṣuf yes-wen irkul, amecṭuḥ ameqqran ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil ɣer dagi, i wakken ad nesmeḥses acu ara ɣ-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi ass-agi. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛli, i d-yusan i wakken ad yettekki di tedwilt-agi, ad nkemmel aselmed di Tira Iqedsen. I uqbel ad nkemmel ɣer zdat, ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad ibarek tadwilt-agi, u ad ibarek aytmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen. Ya Baba Ṛebbi, ɣur-k la ndeɛɛu, ɣur-k nettɛenni s yisem-ik ɛzizen, i wakken ad tbarkeḍ tidwilin-agi, i wakken ad tbarkeḍ atmaten d tiyessetmatin i d-yesmeḥsisen i wawal-ik. Awal-ik yedder, awal-ik yettbeddil imdanen, awal-ik yessefraḥ, yessefraḥ imdanen i s-yettaken tameẓẓuɣt, i t-iḥerzen deg wulawen-nsen. Barek tadwilt-agi, ya Baba Ṛebbi, s yisem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa. Amin. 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 Ihi ass-agi, a gma Ɛli, ad nemmeslay ɣef wayen ɛnan ddnub. Ddnub, imdanen heddren di ddunit, awal sin akini, ddnub akka, ḥaṣun d ayen yettwassnen. Yeɛni tin n ṣṣeḥ, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi i kečči, bɣiɣ ad k-d-tiniḍ, yeɛni lɛeqliya-k, acu i txemmeḍ, amek i telliḍ, yeɛni d acu i yella ɣur-k, yeɛni ddnub, amek i tfehmeḍ ddnub ɣur-k? Ddnub, tamusni-yi tamenzut ɣef ddnub, d win ad yawin tamgerṭ n wemcic, ad ineɣ amcic akken yewwi tamgerṭ. Neɣ ma tenɣiḍ aqjun, tewwiḍ-t s vilu, neɣ tewwiḍ-t s la moto, neɣ s ṭumubil, akken i tewwiḍ tamgerṭ, tewwiḍ ddnub. Mbeɛd ad tṣeddqeḍ, d win akken. Tamusni-inu n ddnub ur tessiweḍ ara ad d-iniɣ win i d-iskiddben, neɣ win yukren, neɣ win ixedɛen, neɣ win iɛuṣan awal n Sidi Ṛebbi, d win i d ddnub. Ur s-xemmeɣ ara akkagi. Ami d asmi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ibeggen-iyi-d d acu d tafat-is, yeɛni tafat-is mi d-tecceɛceɛ fell-i, walaɣ iman-iw d amednub i lliɣ. Amednub d acu-t? D win yettawin abrid ixulfen abrid n Sidi Ṛebbi, ixulef abrid n tidet, ixulef abrid n lḥeqq, hein, je suis pas juste. Donc, wagi akk d ddnubat. Ddnub wis s wayes i d-luleɣ, d win i s-qqaren héréditaire, neɣ win i d-werteɣ si lwaldin imenza, akka si Adem, d winna anda akken i d-werteɣ si lǧessa-iw si Adem, i d-ufrareɣ ami d ass-agi, daɣen i d-wwiɣ ddnub-nni kat. Ddnub-nni yeṭṭafar-iyi, ssma-nni ddnub mazal-tt deg-i, alamma yewweḍ-d wass anda Lmasiḥ yessired-iyi, yekkes ddnub-nni kat, i wakken ad tuɣal tudert-iw teṣfa zdat n Sidi Ṛebbi. Mačči d nekk i yeṣfan, yeṣfa-yi Lmasiḥ. Donc, Lmasiḥ yettwali-yi-d s wallen yeṣfan, axaṭer iqbel-iyi, isellek-iyi, yekkes-iyi ddnub. Netta i yellan d lḥeqq-nneɣ, quoi, yettḥeqqiqen. Am akken i s-nniɣ, netta kan i yesɛan la gomme ad yekkes ddnub. Ulac win yesɛan la gomme am tin, la gomme-nni-ines. Netta, ma k-yini mḥiɣ-ak ddnubat-ik, d netta kan i izemren ad k-yemḥu. Ahat aṭas n watmaten neɣ tiyessetmatin ad ak-d-yini, ur yezmir ara ad k-yesmeḥ ddnubat-ik, ala Ṛebbi i izemren ad ddnub. Ɣef wannect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ibeggen-d s tezmert-is, asmi d-yersa ɣer lqaɛa, ibeggen-d ula d netta yezmer ad yemḥu ddnubat i lɣaci. Ddnubat-agi mačči kan yemḥa-yasen i lɣaci, akkagi, zemreɣ ad iniɣ d awal kan, lameɛna ibeggen-d ssmaḥ-ines di ḥellu n yemdanen yesɛan, i d-yewwin lɛibat n win isem-is n ddunit, n lǧessa-nsen. Am uderɣal-nni mi yesseḥla, yekkes-as ddnub-nni, neɣ yekkes-as aɣummu-nni kat n tmuɣli. Di Lenǧil, mital, acḥal d abrid i nezmer akka ad nwali mi ara yesseḥlu Sidna Ɛisa amuḍin. Ibeddu yesseḥlay, yezmer ad d-iniɣ, d aṭṭan-nni yellan d ddnub, d win i yellan d aṭṭan ameqqran. Akteṛ akk lehlakat nniḍen, nezmer ad d-iniɣ d lehlak ameqqran n ddnub. Tusemma Sidna Ɛisa ibeddu ɣef temsalt-agi n ddnub i yellan deg umdan. Ddnub d ayen i d-yettawin daɣen lehlakat. Bla yeṣfu, yiwen ur yezmir ad yesseḥlu iman-is, neɣ ad yekkes ddnub s yiman-is, anagar Sidna Ɛisa, xaṭer Sidna Ɛisa yefka-yas Sidi Ṛebbi gar ifassen-is tazmert i wakken yezmer ad yesseḥlu, yezmer ad yemḥu ddnubat n umdan. Nwala acḥal d abrid i d-yuder, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ma d-yas ɣer ɣur-s, iɛeffu-yasen ddnubat-nsen. Aseqsi yezmer daɣen ad d-yili dagi, ansa i d-yebda ddnub amezwaru? Am wakken i d-nesla di tedwilin iɛeddan, belli Adem d Ḥewwa, atan tudert-id tura, belli ssin i d-yebda ddnub amezwaru. Amek i ɛṣan, nekni ihi newret-d leɛṣu-nni-nsen. Tusma nekni d-yefrurin deg-sen, akken i s-yenna Dawed, luleɣ-d si tɛebbuḍt n yemma, yedda-d yakan yid-i ddnub. Tusma lliɣ d amednub. Ma nmuqel mital di tebrat i d-yura Bulus i tejmaɛt n Ṛuman, tajmaɛt imasiḥiyen, ma nmuqel deg yixef wis 5, taṣeddart 19 ar 21, ata wayen yuran. Imi akken s leɛṣu n yiwen umdan, uɣalen akk yimdanen d imednuben. Akken daɣen, s tiɣin n wawal n yiwen, aṭas ara yuɣalen d iḥeqqiyen. Ccariɛa tger-d iman-is i wakken ara d-tbeggen acḥal meqqer ddnub. Maca anda iketter ddnub, ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tella akter n ddnub. Ayagi akken ara d-ibin amek yeḥkem ddnub s lmut, lameɛna ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi teḥkem s lḥeqq, tettawi ɣer tudert ur nettfakka s Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ata ma nsel, yeɛni, wayen yuran dagi, nwala belli amek i d-ibeggen wawal n Sidi Ṛebbi s yiwen wemdan, tusma Adem, d ayen i nezmer ad nefhem dagi, s yiwen wemdan i d-yekcem, tusma lmut ɣer ddunit, tusma asmi yedneb, i d ayen daɣen s yiwen, tusma Sidna Ɛisa, izemren tusma ara yettwaḥeqqeq wemdan, i wakken ara yekkes taɛkumt-nni n ddnub yellan ɣef tuyat n wemdan, tella d taɛkumt taẓayant. Ddnub d ayen imerten aṭas lumma n ddunit, talsa n ddunit. Ddnub d ayen yellan d azaglu aẓayan, ihelken lumma n ddunit merra. Nwala belli Lenǧil isefham-aɣ-d Sidna Ɛisa belli amdan ilaq ad d-iɛiwed talalit tis snat, talalit tajdiṭ i yezmer ad tt-yaf ɣur Sidna Ɛisa kan, mačči anda nniḍen. Ass-a aṭas ifelsifen di ddunit, imusnawen imeqqranen, lɛalmin, i iheddren amek ara seggmen tudert n umdan, amek ara tili akken ilaq, lameɛna yiwen ur yezmir. Win izemren kan ad ibeddel amdan, ad s-yekkes taɛkumt-agi n ddnub, d Sidna Ɛisa. D netta i d-yefka s yisem-is i wakken ara naf leɛfu n ddnubat-nneɣ, i wakken ara d-nbeddel, nɛiwed talalit tis snat. D acu i tfehmeḍ deg umeslayen-agi, mital n Bulus i d-yenna i tejmaɛt n Ṛuman? Ɛli. Rasul Bulus yebɣa ad d-yessefhem i wat Ṛuma lameṛ-agi meqqren mliḥ. Acu nezmer ad nẓer nekni? Ad nẓer aṭṭan n ddunit, aṭṭan yeččan ddunit, d ddnub. Ddnub, ṣṣeḥ. Win umi yezdeɣ ddnub ul-is neɣ yezdeɣ ddnub axxam-is, yella si tazwara ddnub-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ am akken akka d axfifan kan akkagi, ur ẓẓay ara. Mbeɛd yettuɣal ẓẓay, axaṭer ddnub-nni kan yettawi akk amḍiq, yettawi akk axxam, yettawi akk axxam. Donc, ur d-rennu ara kan yiwet lḥaǧa, trennu-d fell-as taɛkumt, yettuɣal ẓẓay, amdan-nni kan ad yemmet, ad yemmet di ddnub-nni. Ddnub-agi kan ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ keččini ma yella, ur tezmireḍ ad tekkseḍ s yiman-ik, axaṭer ur tesɛiḍ ara tazmert ad tekkseḍ. Ddnub, am akken tɛuṣaḍ awal n Ṛebbi, neɣ txulfeḍ abrid n Sidi Ṛebbi, yeɣli-d fell-ak waṭṭan, ur tezmireḍ ara, am akken d win ihelken, yesɛa lḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad tesseḥluḍ iman-ik keččini, ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ ṭṭbib. Donc, deg waṭṭan-agi n ddnub, d Ṛebbi kan i izemren ad t-yekkes. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Acu kan, lɛebd-nni ad yesteɛref, ad iẓer yesɛa ddnub-agi kat, ad ixdem un diagnostic, ad iẓer yesɛa ddnub-agi, yeẓra ẓẓay ur yezmir ara ad t-yekkes. Alors ad iruḥ ad imuqel, ad d-yaf abrid, ad s-yini anda i zemreɣ ad kkseɣ aṭṭan-agi. Donc ad d-yas ar win ay tekksen akken aṭṭan, win i s-izemren ad s-yekksen ddnub-nni. Alors aṭṭan-agi kat si tazwara, am akken i d-yusa si Adem, nekni nrennu-yas, xaṭer nettɛac di ddnub. Sidi Ṛebbi nebɛed fell-as. Donc ma tbeɛdeḍ ɣef Sidi Ṛebbi, trewleḍ fell-as, axaṭer teṭṭfeḍ abrid n ddnub. Donc ddnub, teṭṭfeḍ abrid n ddnub, abrid n txeṣṣart, abrid n diri. Amek tebɣiḍ Ṛebbi ad yili akked-k, ur yettili ara akked-k. Ur yettili ara la di lbaraka, la di lemɛawna, wala di ṣṣber, wala anda nniḍen. Donc mi tufiḍ teɣliḍ, ur tezmireḍ ara ad tettnadiḍ yiwen anwa k-iɛawnen. Ad tmuquleḍ ar uyeffus, ad tmuquleḍ ar uzelyaḍ, ad tmuquleḍ ar deffir, ad tmuquleḍ ar zdat. Anwi izemren ad k-iɛawnen, ad k-d-ikkes taluft-agi? Donc, ma tessneḍ isem-nnes n Ɛisa Lmasiḥ, neɣ win i d-yeslan, ad s-inin, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, kkes-iyi aṭṭan-agi. Ndemmeɣ ɣef wayen xedmeɣ. Tagi c'est une démarche. Wagi, qqaren asurif amenzu, anda amdan yezmer ad yas ar Sidi Ṛebbi, ad s-yini, a Baba Ṛebbi, xulfeɣ iberdan-ik, ɛuṣaɣ awal-ik, rewleɣ fell-ak, ass-agi uɣaleɣ ndemmeɣ, aṭṭan-agi yerwi-yi, di leɛnaya-k kkes-iyi, efk-iyi-d rraḥa. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, rwaḥ-d kenwi yenɛetaben, kenwi yesɛan taɛkumt ẓẓayen, ad wen-d-fkeɣ rraḥa. Alors, ma yella Sidna Ɛisa Lmasiḥ d win i tekksen aṭṭan, ɣer ɣur-s kan ad naf leɛfu. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut i wakken ad ikkes ddnubat. Aṭas tura izellun izamaren, ad k-yini ad zluɣ izimer d isfel i wakken ad ikkes Ṛebbi ddnubat-inu. Aṭas, aṭas n yemdanen tura, ad izlu ikerri, neɣ ad izlu aɛejmi, neɣ ad ixdem lweɛda, neɣ ad iṣeddeq, et cetera, akken ad ixdem aṭas n leḥwayeǧ i wakken ad s-ismeḥ Ṛebbi, ad yettxelliṣ. Am akken ddnub-nni kan, lmizan-is d acu-t, d ikerri neɣ d acu. Tura win yesɛan, ahat yezmer ad yekkes, ma win ur yesɛi ara, ur yezmir ad yekkes ddnub-nni kan. Ɣef annect-agi, Sidi Ṛebbi ixdem-itt d yiwen, ixdem-as yiwen n lsas, am umerkanti neɣ am igellil, zemren akk ad d-asen ar ɣur-s, i wakken ad sen-yekkes ddnub-agi. Mačči s ikerri, mačči s uɛejmi, mačči s uzgar, mačči s yidrimen i tzemreḍ ad tekkseḍ ddnub-agi. Lameɛna ddnub ur yezmir ara ad yekkes mebla tasarut. Tasarut ad tt-nɛi Ɛisa Lmasiḥ. Yerna am wakken i d-yenna di Linǧil daɣen belli lexlaṣ n ddnub, tusemma azal, d acu, lexlaṣ-is d lmut. Tusemma, mi ara yedneb yiwen, yeɛni, mecṭuḥ, ddnub ciṭuḥ akkagi neɣ aṭas, yeɛni, mliḥ zdat Ṛebbi, ddnub d ddnub. Ddnub d ddnub. Donc, lexlaṣ-is d lmut. Nekkni amek ara nxelleṣ? Nekkni nɛedda-d yakan deg wawal, nefruri-d si Adem. Newweṛ-d akk laṣel-nni n ddneb, nettla-d s ddnub. Ɣef wakka, zemreɣ ad d-iniɣ lmut n Sidna Ɛisa, xaṭer yiwet tsarut tameqqrant, tusemma akk f ayen i d-nhedder akkagi, zemreɣ ad d-iniɣ am akken innejmaɛ-d ɣer lmut n Sidna Ɛisa yesɛan azal ameqqran. Tusemma lmut-is, idammen-is imaren ɣef umidag, i wakken ara ixelleṣ seg umkan-nneɣ. Ddnubat-nni i nuklal nekkni, nekkni i yuklalen ad nili ɣef umidag-nni anda t-semmren. D nekkni i yuklalen wakken ad nemmet. Lameɛna Sidi Ṛebbi di ṛṛeḥma-s ɛzizen, di leḥmala-s, yefka-d amsellek, isem-is Sidna Ɛisa, yiwen kan, am wakken yella yiwen Ṛebbi, i yella daɣen yiwen umsellek kan. Ataya Sidna Ɛisa i izemren ad isellek amdan, i izemren ad s-yeɛfu ddnubat-is, ama zik, ama ass-a. Ma nwali mi tura ayen yuran di tebrat tamezwarut n Yuḥana, Yuḥana yella d win iqerben aṭas, iḥemmel Sidna Ɛisa, nwala di lexxer n tudert-is, zemreɣ ad d-nas mi yella d amɣar, nwala amek i d-yettak nnehwat-is. Yeɛni timezgida, imasiḥiyen, amek ilaq ad yini. Di tebrat tamezwarut, ixef wis 3, taṣeddart tis 4, yenna-d: "Walit amek i aɣ-iḥemmel Baba-tneɣ Illu, armi nettusemma d arraw-is." Yerna s tidet, d arraw-is i nella. Ddunit ur aɣ-teɛqil ara nella d arraw n Sidi Ṛebbi, imi netta s yiman-is ur t-tessin ara. A wid ɛzizen, aql-aɣ tura d arraw n Sidi Ṛebbi, ayen ara nuɣal ɣer zdat ur ɛad i d-iban. Maca neẓra belli asmi ara d-yeḍru wayen, ad nili am netta, acku ɛla xaṭer ad t-nwali akken yella. Kra n win yessaramen deg-s ad yeṣfu akken yella netta yeṣfa. Kra n win idenben iɛuṣa ccariɛa n Sidi Ṛebbi, ddnub yettusemma d laɛṣu n ccariɛa. Ya, win yebɣan ad iɣer ayagi, aṭas i d-ihder deg umkan-agi. Nwala belli ini-d d laɛṣu n ccariɛa, ccariɛa n Musa i d-yefka. Nwala amek ccariɛa i d-tesbeggen d acu, yeɛni, i d lmeɛna n ddnub. Ddnub yettusemma d ajgu aẓayan, d azaglu ẓẓayen aṭas ɣef umdan. Nwala mital deg ugdud Isṛayil, deg uneẓruf, di Maṣer, nwala ayen yenneɛtaben, nwala belli agdud-agi amezwaru n Sidi Ṛebbi, nwala belli zellun izamaren, zellun izgaren. Kra n tikkelt qqaren am akken idammen-nni d aɣummu i ttɣummun, am akken i kra kan n lweqt akkenni, tusemma ddnub-nni yezga deg umdan, idammen n izimer neɣ n uɛejmi ur yezmir ara ad ikkes ddnub n umdan. Ama zik, ama ass-a. D idammen ɛzizen n Sidna Ɛisa, imaren ɣef umidag, i yettekksen, i imeḥḥun. Yenna-d Sidi Ṛebbi, ad yettu ulamma d ayen, arma akken di leɛmert ur ḍrin. Ataya, ihi, ayen i nessaram, yeɛni, seg watmaten d tiyesmatin i d-yesmeḥsisen, i yettmuqulen tadwilt-agi, ad fehmen belli anwa i d amsellek n ddunit, anwa ɣur izemren ad afen leɛfu n ddnubat-nsen. Acu, Ṛebbi mačči ad ixdem akka, ad d-yini, ilaq bnadem ad d-yas, ad yendem, ad yini: "Ya baba, ɛfu-yi, ɛfu-yi deg ddnubat-iw, ɛeqleɣ belli ḍelmeɣ, ɛeqleɣ belli ayen i xedmeɣ akka diri-t." Yerna d acu yettawin amdan i wakken ara iẓer iman-is d amednub? Xaṭer ass-agi, ddnub-agi yuɣal am iqqaren, ur nɣiɣ yiwen, ur d acu i xedmeɣ. Dɣa am akken ddnub-agi llan ɣer waṭas ur fhimen ara lqima-is. Netta d ddnub, yeɛni, d ayen zemreɣ ad innulun akk i tluma n ddunit. Ulac win ad d-yinin, yeɛni, imneɛ deg ddnub akkagi. Yesɛa ddnub d amecṭuḥ neɣ d ameqqran. Uḥwaǧen akk amsellek Sidna Ɛisa. Ci, yeɛni, amek ad d-tiniḍ f ayen ɛnan amsellek, yeɛni, amek i ilaq ad ẓren ɣer Sidna Ɛisa belli lqima-is, acḥal i ilaq i t-yuḥwaǧ umdan i wakken ara as-yeldi ul-is, u ad yeɛqel ddnubat-is, ad d-yas ɣer ɣur-s i wakken ad as-yeɛfu. Amdan bac ad yeɛqel Lmasiḥ, ilaq ad yeɛqel iman-is si tazwara. Yal amdan, bac ad yeɛqel, i wakken ad yeɛqel Lmasiḥ d amsellek, ilaq ad yeɛqel iman-is d amednub i yella. Ur yezmir ara amdan, impossible. Ur yezmir ara, d lmuḥal amdan ad yeɛqel Lmasiḥ d amsellek, yusa-d ad yefk iman-is d asfel, ma yella amdan ur yeɛqil ara s timmad-is d amednub i yella. Amdan ma yella ur yeɛqil ara iman-is, ur yeẓri ara iman-is zdat Ṛebbi d amednub i yella, ur yezmir ara ad k-d-yini ḥwaǧeɣ amsellek. Win ad d-yasen ar ɣur-k ad k-d-yini nekkini mačči d amednub i lliɣ, ad k-d-yini nekk ur ḥwaǧeɣ ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣef wayagi, yettarra Lmasiḥ di ṭṭerf, yettarra lebɣi n Sidi Ṛebbi di ṭṭerf, yeqqar nekkini s timmad-inu ɣur-i tazmert ad lḥuɣ deg ubrid yeṣfan, deg ubrid n nniya, deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Wama ar daxel ad twaliḍ lɛebd, nnesma-nnes tamenzut, akken i d-ilul, ilul-d s ddnub. Ddnub-agi kat, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yeṭṭafar amdan di tudert-is, seqsi win i k-iɛejben di ddunit, ulac argaz, ulac wi d-ilulen si tɛebbuḍt n tmeṭṭut, siwa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ara d ak-d-yinin, nekkini di leɛmer skedbeɣ, neɣ di leɛmer ukreɣ, neɣ di leɛmer xedɛeɣ yiwen, neɣ di leɛmer xulfeɣ abrid n Sidi Ṛebbi. Di tikli-ines, neɣ s imeslayen-is, ahat yexdem kra anda ur yelḥi ara s ṣṣfa akked Sidi Ṛebbi. Ma yella yiwen yeɛqel iman-is d amednub i yella, yeẓra d acu d ddnub. Winna yeẓran akken d acu d ddnub, yeɛqel ddnub-nni di timmad-is, yettnadi a Sidi Ṛebbi s imeṭṭi, yeqqar-as: "A Baba Ṛebbi, semmeḥ-iyi." D winna i iɛeqlen amsellek. Win, tura ad d-fkeɣ amedya, aqcic amecṭuḥ, meẓẓi, ad yexdem la kra lḥaǧa yessexṣar, est-ce que yezmer ad iqabel baba-s akka, ad t-imuqel deg wallen? Ttmuqul ara deg wallen. Seqsi win i k-iɛejben, mmi-k, ma yesla kra yessexṣar, teẓriḍ tfaqeḍ, yeẓra, teẓriḍ, ma d-taseḍ i ad yeffer, neɣ ad iqelleb, amek i s-qqaren, ad k-d-yefk afurbi, ad k-d-yefk ssebba, ayɣer i tt-yexdem, akka, xaṭer akkagi, akkagi, ad iteffer cwiya, quoi, pour se justifier. Ṛebbi yenna-k la justification-nwen, neɣ win ara k-yemḥun akk, fiḥel akk ad as-tiniḍ, axaṭer yefhem, yeẓra lumuṛ, ɣur-k, sɛu kan, akken i t-qqaren lkuṛaǧ, sɛu kan tazmert, wala kan d amecṭuḥ annect-agi, ad d-truḥeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, s-tiniḍ di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi. Di leɛnaya-k, ccḍeɣ, ɣliɣ. Voilà. Dagi umi qqaren la repentance, win ibeddlen tikli. Ad tɛeqleḍ iman-ik d amednub, ad d-tuɣaleḍ ɣer Sidi Ṛebbi, dinna ad tɛeqleḍ Sidi Ṛebbi ur d-yusi ara ad k-iwet s uɛekkaz, neɣ ad k-ineɣ, neɣ ad d-yawi ssif ad k-igzem aqerruy-ik, neɣ ad k-yini ad k-nɣeɣ di tenṭelt, neɣ ad k-ɛeṣreɣ, neɣ Ṛebbi yenna-k ḥemmleɣ-k, bɣiɣ ad tissineḍ, ad tissineḍ lebɣi-inu, xaṭer kunwi d tarwa-inu. Tfehmeḍ? C'est le rachat. Yefka tudert-is, yefka-tt s lebɣi-nnes, i wakken ass-agi ad nili d ilelliyen. Llan wigad ur tt-yebɣin ara. D acu i nezmer, mital, ass-agi, ad nini i wid akken iqqaren akken, nekkni, yelha win i d-qqaren akka Sidna Ɛisa, ɣur-sen am akken d nnbi Iṛumyen akka qqaren akkagi. Acu ara tiniḍ i wid i iḥesben aselmed akk n Sidna Ɛisa, am akken mačči d ayen i nutni mi t-id-ihedder, am akken ayen imark i d abeccer-ines, aselmed-ines, am akken ur ten-yeɛni ara nutni. Yeɛni, ad sen-nefk, yeɛni, n tiririt, lǧawab, i widak yettxemmimen akka, am akken aselmed n Sidna Ɛisa, mačči nutni. Tagi mi tesmuqeḍ ar umezruy n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi d-yusa, déjà, tmuqeḍ ar ɣur-s, mačči d Aṛumi i yella, c'est pas un Romain, hein, mačči, c'est un Européen, neɣ d Amarikani, yusa-d, yersa-d di Falisṭin. Di Falisṭin. Tagi nemsefham mliḥ fell-as. Yersa-d di Falisṭin, tagi bac ad nekkes kan aɣbel-agi neɣ ugur-agi, tagi lḥaǧa historique, yeɛni n umezruy, n ttarix, le contexte, yeɛni anda teḍra, neɣ ameslay swayes tettmeslay, mačči s tefransist, mačči s tenglizit, imeslay-d s lluɣa ttmeslayen di Falisṭin lawan-nni. Tura, ma tewwiḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, terriḍ d aṛumi, txedmeḍ-as tiṭṭucin tizraraqin, neɣ akka i semman tura, wakken i s-yehwa. U imasiḥiyen, wid yumnen s Lmasiḥ, yakk imenza, llan akk di Falisṭin, neɣ di tmura n Tefriqt ufella, neɣ n Maṣer. D wigad-agi i yelmes, neɣ lawan-nni n Surya, neɣ Lɛiraq, neɣ Lubnan, timura-agi yakk, yeɛni, ikter deg-sent tmasiḥit, llan watmaten, llan tisetmatin, axaṭer lawan ikat, llan wid yettjaran, llan wid ixeddmen akkagi, znuzun, ttaɣen, ttemlilen, ttmeslayen, mbeɛd aṭas i yumnen s Lmasiḥ. Ihi imenza n tmurt-nneɣ tafriqit, u asmi llan déjà imasiḥiyen di tmurt-nneɣ, am tura akka zinni ɣer Tunes neɣ Lezzayer, ulac zik lawan-nni n Lezzayer neɣ Tunes akked tamurt tafriqit, lawan-nni llan imasiḥiyen, ulac-iten di l'Europe. Acu kan tura, am akka ma nẓerr akini l'Europe, amek s-qqaren, tamurt n l'Europe anda Iṛumyen, nini d imasiḥiyen, nekkni mačči d imasiḥiyen. Mačči d annect. Ilaq ad tmuqleḍ, ad tuɣal tamuɣli-nnek ar deffir, wakken ad tissineḍ amezruy. Amezruy yeqqar-d Lmasiḥ ilul-d di Falisṭin. Ilul-d di nekkni, tura ma yella nerra-t nekkni nezzenz-it, neɣ neẓẓiẓ-it, neqqar-d mačči nneɣ, wagi mkul yiwen ad iḥaseb fell-as, neɣ ad iẓer amek ad s-ixdem leḥsab-is. Ma d nekkni, en tout cas, yeɛni, ttarix akken i d-yeqqar, Lmasiḥ yusa-d di nekkni. Zemmer ad d-iniɣ leǧnas merra. Ya, awal i zemmer ad d-rnuɣ ɣef wawal-ik ɛzizen, belli ad fehmen imsefliden d-yesmeḥsisen. Zemmer ad d-iniɣ ayen yellan deffir wayagi, lɛeqliya-agi kkaten akka ferqen, neɣ ad agin Sidna Ɛisa, i d-yefka Sidi Ṛebbi ad yili d amsellek n ddunit, ittusemma d cciṭan i yekkaten s tiḥila-ines, segmi d-yebda si lejnan n Ayden, asmi yeqqar i Ḥewwa, s tidet dɣa ini-awen-d akkagi, a wlidi, ččet kan, dɣa tiḥila-is mazal ar wass-a, ass-agi daɣen yebɣa ad yessimen imdanen, deg kra n tmura akkit, ad qqaren, Sidna Ɛisa mačči d ayla-nwen, mačči kunwi mi t-id-iceggeɛ Ṛebbi. Umnen s yis d nnbi, umnen s yis yexdem lberhanat, leɛǧayeb. Acu yeqqar-asen i kunwi, tesɛam win ara tḍefrem, win ara tetbeɛem nniḍen. Ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ deffir wayagi, Ɛli, d tiḥila n cciṭan i yekkat i wakken ara yerẓ lebɣi n Sidi Ṛebbi. Lebɣi n Sidi Ṛebbi yefka-d Sidna Ɛisa i wakken ara yili d amsellek n ddunit. Cciṭan ikkat amek ara iger deg lmux, deg wul n umdan, belli ad yagi, tusma ad yawi abrid nniḍen, netta xaṭer acuɣer leqsed n cciṭan yebɣa ad yawi luma n ddunit akk ar nnger ɣer lmut, ataya leqsed-ines. Ɣef wakka ilaq amdan ad imeyyez, ad ixemmem, ad iwali d acu i d-qqaren tira iqedsen. Aql-aɣ dagi mačči d timucuha nḥekku, nhedder d acu i d-njebbed, i nettwali yura di tira iqedsen. Awal n Sidi Ṛebbi yefka-t-id i yimdanen merra. Ama d amaziɣ, ama d aɛrab, ama d aṛumi, uḥwaǧen akk, uḥwaǧen akk leslak n Sidna Ɛisa, i d-yewwi Sidna Ɛisa. Ɣur-s i nezmer. Nezmer ad nwali mital deg yiwen uhellil, wis 51, yellan d taẓallit, yellan d yiwet n tẓallit, anda i s-yenna: "Ɛfu-yi ay Illu." Ahellil n Dawed, seg udlis n uselmad icennayen, asmi i d-yusa ɣur-s nnbi Natan. mbeɛd mi yezna akked Berciba, yenna: "Ay Illu, ḥun fell-i i lmend n tekdit-ik. Mḥu ddnub-iw, lmend n ṛṛeḥma-k meqqren. Sired-iyi s lekmal seg uzgal-iw, sizdeg-iyi si ddnub-iw. Axaṭer steɛṛfeɣ s ddnub-iw. Ddnub-iw yezga zdat wallen-iw. D kečč i ɛuṣaɣ, d kečč kan imi xedmeɣ ayen yellan d cceṛ ɣur-k, daymi ara d-tiliḍ d aḥeqqi deg wayen ara d-tiniḍ, teṣfiḍ." Dagi, mi ara nmuqel ayen i yehder dagi di tẓallit-is Dawed, nwala amek yesteɛṛef, yenna-d yesteɛṛef s ddnub-is, yexdem ayen yellan d ddnub zdat Ṛebbi, zdat umdan. Yeɛqel, ur yewwit ara amek ara yeffer iman-is akkagi. Dɣa yeɣli ɣef tgecrar akka, yekref tagecrirt, yedɛa ɣer Sidi Ṛebbi i d-yettwalin kullec, yendem deg wayen yexdem. Yeẓra Dawed yefhem acḥal ɛzizet ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, acḥal yella d anezmar. Mi ara yettusemma yedneb yiwen, yenna-d d aṭṭan ameqqran. Win ay ihelken, bac ad yeɛlu, yeḥwaǧ ad iruḥ ɣer ṭṭbib. Ṭṭbib, ma ur iruḥ ara ɣur-s, yezmer ad yemmet. Deg ciṭuḥ akka n lehlak, yezmer ad s-yuɣal ɣef waṭas, ad yaɣ akk tafekka-s, dɣa atan yemmut. Nekni daɣen ddnub-agi yellan d aṭṭan ameqqran ɣef yimdanen merra, nuḥwaǧ ad nruḥ ɣer ṭṭbib ameqqran yellan d Sidna Ɛisa, i ɣ-d-iceggeɛ Baba-tneɣ igenwan, s yis ara neḥlu si lehlak-agi ameqqran yellan d ddnub. Nwala dagi taẓallit-agi n Dawed, acḥal i ḥemmleɣ imi ara ɣreɣ ihellil-is, taẓallit-is, ccna-is, acḥal yeččur d leḥmala, acḥal yeččur, yeɛni yesteɛṛef s wamek yella Sidi Ṛebbi sennig kulci, s tezmert-is, yeẓra belli d win izemren i kulci. Tani qqimeɣ-d kra n ddqayeq, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ yiwen wawal kan akka. Acu ad d-iniɣ deg uhellil-agi d-tenniḍ akka, Dda Yidir, acu yettaɛǧaben, yettawi-yi, ma ad tt-id-ɣreḍ ad d-sleɣ imeslayen-agi, yettawi-yi lḥal, yettawi-yi Sidi Ṛebbi ad xemmeɣ, qqareɣ-as ula d imeqqranen yellan deg umezruy, yessnen Sidi Ṛebbi, ẓran ɛuṣan Sidi Ṛebbi, usan-d ar tama-nnes, steɛṛfen i Ṛebbi yesmeḥ-asen. Ufan kini qqareɣ-d, u s kra n win yessexṣaren, s kra n win iḍelmen, yeẓra zdat Sidi Ṛebbi yezmer ad yawi leɛfu. Acu kan ma yusa-d ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tanemmirt a Ɛli, u ssarameɣ s tẓallit-agi n Dawed ara nekfu tadwilt n wass-agi. Ay atmaten, ay yessetma, ldit ulawen-nwen, issinet belli Sidna Ɛisa yella d amsellek i d-ihegga Sidi Ṛebbi, i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi i yimdanen merra anda ma tellam. I taẓallit-agi n Dawed ad tili d ayla-nneɣ, d ayla-nwen, steɛṛfet s ddnubat-nwen, ndemmet, tasem-d ɣer Sidna Ɛisa, yebɣan ad wen-d-yefk tudert tajdiṭ, yebɣan ad wen-isuref ddnubat-nwen. Ihi, ad nini tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɣef leslak i aɣ-d-tefkiḍ deg Sidna Ɛisa. Amin.